Tere! Se, kuidas päikese paistelise ilmaga kauksi, pikkusi, kaudselt mõõta, peaks olema selge. Aga kui juhtub, et ilm on pilves ja päikest ei paista, aga oleks tarvis ikkagi objekt ära mõõta, näiteks üks pisike kuusepuu. Nii, selleks on hea, kui võtad enda kätte silmade kõrgusele näiteks ühe tavalise pliiatsi, mis on oma 15 sentimeetrit. 15 sentimeetrit. Ja käesiru ulatus on näiteks 50 sentimeetrit. Siis tuleb ära mõõta ka kaugus puuni, mis näiteks on meil 10 meetrit. Mis on oluline? Siin, kui sirutad oma käe välja, siis peavad olema nii puu kui pliiats ühe pikkused. Ehk peaks olema nii. Siis, kuidas teha? Järjekordselt tekib siia nagu kaks sarnast. Kolmikku. Suurem ja pisem. Nii, ja need küljed on võrdelised. Ehk saame kirjutada, et puukõrgus, märgime selle x-iga, x jagatud 15-ga on sama, 10 meetrit on nüüd sama, mis 1000 sentimeetrit, kui me võtame ühised ühikud. Saame 1000 jagatud 50. Vajalike mõõtmisi tehes saame, et x tuleb. See on 300 sentimeetrit. Ehk 3 meetrit on puukõrge. Nii, see on siis, kui teil on kasutada tavaline pliiats ja pilvesilm. Ning on tarvis mõõta pikkuseid, mingit pikkust, kõrgust, mida te ei tea.